Jabamura yakia getumaini gotoka chinsemo chi'ewodi ya Nyakoe ime y'ekaunti ya Kisii buna chisukuru chinde rituko ria rero ng'ati y'echisukuru chiria baba bagosieka ase etamu ya kabere nonya nabo omoyega omonene okorekana ase rituko ria rero ase okonyara gochengera obokoreri bw'esukuru eyio eyabere kegokora buya koba gati y'echisukuru chiria chiabere chikorikia anene obokoreri obuya anene ase ensemo y'amatemo aria KCSE abarai ao mbaikerane ase ensemo eyio Ane korwa ase wizara ye chisemi omorikito Saro Ntita naikerane ensemo eyio na gotwariganera oboti rokobwatia. Your sons and daughters they are in safe hands of teachers, hao walimu wanajaribu sana kwa sababu wanawaelekeza kila siku. Kama kuna issue tunaweza jadiliana na watoto wenu, tumekubaliana solution ya vitu vingi sio kuharibu mali, solution ni kuongea. Total we spent 90 million on bursaries besides 20 million on scholarship. So that is what the government of Nyamira together with the county assembly which is part of the government of Nyamira is doing to promote the standards of education. More than 54 million ambao itapeana kama pasari kwa West Mugirango na Jumawatewa. So all what we need, wale ambao watu wata benefit ni watu Mwanche omorigereria bono ekero bono togendererete nayio chingaki eyio agendererete gotigera boigo ase amang'ana arengete chisemi. Esukuru ya Gesiaga boigo ime ye county ya Nyamira nigo bono omwanche omorigereria boigo batwara omoyega onga buna oyio ase boigo baba bagokwana igoro yogokoria obuya koreng'ana nomwalimu omonene bw'esukuru eyio Zachary Ondieki Nigo nonye nabo abakagotogia esukuru eye na gotea buna igo beroberetie koenderera gokora ebiya ande ime y'ekaunti ya Nyamira. Omoyega oikeranu nomowaziri bwe chisemi korwa ase ekaunti ya Nyamira Kennedy Angwenyi oyio oteba eserekari y'ekaunti ya Nyamira yeruete konyara gosira amang'ana arengete chisemi. Your sons and daughters they are in safe hands of teachers, hao walimu wanajaribu sana kwa sababu wanawaelekeza kila siku. Kama kuna issue tunaweza jadiliana na watoto wenu, tumekubaliana solution ya vitu vingi sio kuharibu mali, solution ni kuongea. Total we spent 90 million on bursaries besides 20 million on scholarship. So that is what the government of Nyamira together with the county assembly which is part of the government of Nyamira is doing to promote the standards of education. More than 54 million ambao itapeana kama pasari kwa West Mugirango na Jumawatewa. So all what we need, wale ambao watu wata benefit.